Oyio nigo oenekiwa ase chinsemo ao ao ase ense ya Kenya korende ase aiga ase omochie o Nairobi ase egetii gie chigosori kia Ulinzi, omorai bw'ense ya Kenya William Ruto nigo aenekia ogochakigwa bene kw'omoroberi oyio onyota ase entunde ya kabere ase bono atebire abasae abwo banyorerete ogokonywa korwa ase omoroberi oyio bwe chibesa chiringi chilifu 25 ase entunde entang'ani nigo barachie komentwa chibesa chinde echilifu 25 koenekia ase oboamo koba chilifu 50 erio banyare koba bakwegendereria ase emeroberio yabo ase atebire nenchera eyemo buna y'eserekari y'ogokonya koigora amabaga ye chigasi ase abasae. 88,934 young entrepreneurs who successfully invested their initial business support will shortly receive the second tranche of 25,000 Kenya shillings, bringing their support under the program to 50,000 Kenya shillings. At the same time, another 33,269,000 young Kenyans are taking the first step on their entrepreneurial journey by receiving their first tranche of support. Together, more than 122,000 young entrepreneurs across all 47 counties